Sepi banget ya anak-anak ya. Pada mana ya? Ah, mbak Lurah, duduk ah. Masuk minum anak-anak. Lah, di amat ya lapangan ya? Lah, wah, tanggal butuh. Ah, paranin ah. Sang, sendirian aja. Ya, dua kali puasa, dua kali lebaran masih sendiri mulu ini. Ya, anak-anak. Alah. Gua kira ada yang main bola gitu di lapangan. Ada sepi. Ini gorengan ini. Eh, makan. Sedikit lagi mau bulan puasa lagi, Bang. Oh, iya ya. Iya, enak. Ada enaknya ada enggaknya puasa. Emang betul, Bang. Ada yang senengnya gimana kalau menurut lu? Kalau senangnya sih masih alhamdulillah masih bertemu puasa tuh. Iya, alhamdulillah bulan Ramadan gitu. Kalau nggak senangnya Emang apa tuh? 3 hari ke sononya. Ngapa emang? Makanya mie mulu sama telur. Tujuh, makan mie mulu, mie telur mulu ya? Kentut sampai berbes bunyinya. Buset deh, lu kagak sopan banget. Lu ngeliat orang makan apa lu? Agak, Bang. Suwe banget ya. Woi, I love you. Awas lu ya. Sialan, gue dikejar. Lah, kok jadi gue yang diuber sih? Balik.